Pamiarsa, Indonesia nyantenang panglimbak ekonomi warsa 2025 kantos warsa 2026 sayan becik, tur panglimbaknyane antuk wilangan 4,8% kantos 5,6% ring warsa 2025. Ring Bali, panglimbak ekonomi katarka sawatara 5,0 kantos 5,8% ring warsa 2025. Deputi Kepala Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Bali Diah Utari maosang, pakewuh sane kaarepin ekonomi Bali minakadi ketimpangan wilayah, ketergantungan ring widang wisata, kesenjangan pantara literasi sistem pembayaran, outlook ekonomi Bali katarka degdeg ring warsa 2025. Ketergantungan Provinsi Bali yang tinggi terhadap sektor pariwisata membuat perekonomian rentan terhadap gejolak eksternal, sehingga dibutuhkan diversifikasi lapangan usaha. Diah Utari nlatarang wenten tetiga widang padat karya ring Bali sane prasida nincapang kahanan ekonomi, minakadi widang pariwisata, pertanian, rumasuk perikanan miwah widang industri. Pariwisata madasar antuk budaya miwah kearifan lokal, kantun manados dasar sane mabuat sajeroning panglimbakan Bali pinaka genah tetujon wisata dunia, malarapan antuk pemerataan pariwisata miwah panincapan indeks pariwisata sane inggil. Agus Sudiatmika, Bali TV.